oĩ peteĩ granja-pe la peteĩ kavaju oñehungami aja. Hungaipaite la hetyma aja. Ou la veterinario orrevisó chupe ha he'i kóa nopu'ãirõ ko'ẽrõ ña ndaipóri káso jasacrifica mante. Júta ko'ẽrõ kóa oraite jarrevisa chupe ha la nopu'ãirõ jasacrifica mante. Oĩ peteĩ kure'i peteĩ lechon'i ohayhuetei la ka'ajúpe. Oguerrea hese che ále ka'aju che epu'ãna che ahecha. Ndejukáta hikuái ka'aju epu'ãna che. Mba'e la ka'aju che oĩ kangypáva nopu'ãi che. Epu'ãna che. Ndaikuaa ndokéi una noche che la kure'i oguerrea hese che epu'ãna ka'aju che. Og̃uahẽtava la veterinario ko'ãva ndejukáta hikuái la nepu'ãi. Péicha. Ndokéi una noche. Upéi ja og̃uahẽtama al día siguiente la hora oútama la veterinario ha la kure'ícha. Oisu'u chuéicha, oisu'u isiti chupe, epu'ã ka'aju, epu'ã. Oikoetéi ha'e la ka'aju. Upéi hasývo jave la ka'aju ate'ỹ vai opena hese ha opu'ã. Og̃uahẽ la veterinario omaña he'i, Nde raitýre he'i, ovy'a la ijára, nde akã opu'ã la che renda he'i. Ndajajukamo'ãi ra'e. Qué puta avy'aite che he'i, pejuka ñande pe kure ja'úti asado mba'e. Ombojapa nde he'i. Upemi la kure che la hetaite pe la ka'ajúre. Oje'u chugui asado. Mba'e.